Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Jun 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé زندگی دینے والے سن، میں یہاں جیتے جی مر گیا۔ Ibá perecani insanottú hotó tákit fare. Aijja ar hotá fúnan tóile. Arkanor mazé areggúa tuán gúrer en hoódde. Honó itarar fisé laiggé de íba honó ikká farai ói ni. Yían sinta gorí de fitin uggúa tuán gúrer en hoór. Perecani hotá bordac goríbo maincé. Fottí zatoré hítara zator leadership dedde manúic ókkolé training center ókkol kúliyóre basibólla, basaibólla kucíc goré cíkar. Rohingya zatir gín hoçé. Racia, Myanmare de asé Bormare duniyaye gíri dóijje de ottót Raciaye Bormare 4 miliyon, 400 miliyon thiyar bonduk beiccé hoódde UN or report. Min Aung Hlaing or uggúa emergency meeting or mazé hoódde sualor uore sual, military meeting. Amerikar foujor eçé honó ham nái. American fouj eçé honó, lal koumor foujor honó ham nái. Ítara eçé ham goittó aiyó no faribó. Gorom gorom hotá. Yar baade hoódde ana singor onor baade. Ana singor ere e foijjonto 13,000 or uore military, police, e 2 bosóror mazé de asé public or fóti miyai giyói. Mani tara yían eri di. Piyetu decóttar military boinne. Adama military ttin eri kintu eçé boinne gái. Ana singor iyóre baade. 13,000 or uore. 250 cánor uore cóor asé de Bormar mazé héçe. Bormar Sai Kaunsi, Rana Khayapu ókkol zará asé, hítara Sai Kaunsi, Min Aung Hlaing, ó cóoror mazé 20 percent anik, 250 cánor uore cóor asé de, 20 percent anik de asé, ítara ókcok gorér, Lengguang, Pelin Airport, Jedi Medi, ar cóor, 20 percent anik tara ókcok gorér, bakigín tara rator baár kúle. Hoçé hoódde óile, piyetu riye ókkol, decóttar police military zin noiya boinne de asé, hítara rator mazé. Ar decóttar military din bodin barat roiye. Nize fúni ar zonor hañsé foóñsai do. Deri nái. Ehón aiyó, kintu kiccú hotár añára tofsil tuliyum. Min Aung Hlaing e ziyán niki emergency meeting or mazé American foujor de asé bolok goijjé, hoódde ítara eçé no aibó, ai no aiyó faribó en hoódde, yían ekkán bol. Yían ek to ki the dora, dusra de ki kiyór bol loiyóre hotá yían hoór. Ek to ki the dora, dora dite gune beci. En goille en goijjum, en goille en goijjum, intu maille intu bolok goijjum, ka goijjum, intu maille intu át bua gara diyum, intu maille intu en goijjum. Dora dite gune beci. Ek to ki the dorar, hétalla ite hotá in guner. Dusra, nizor bútoror manúic beiman ói giyé. Ekkán hoódde, farailla bole ori, zane mori. Faijja zodi ducmon óiye, zane moijjós. Kiyólla, toré honikiye no saibo. Honikiye no saibo. Zodi faijja thiya zodi nicakor dami sur boinne de óile, añárattú de honó decor mazé kissú kissú farar manúic ebbe suror corika company. Toi sur boinné dóile faijja, tottú yó sur bonon nan. Kiyá faijja uri, zane muri. Tóile ehón military tí neiliyóre itarar moti ói zargói, public bigiri giyói, ehón tor hókumot manibo hone? Larir hókumot hotón rabi, hotón táibo? Háilla binna tolbótottú yó mani bigiri zaibo goi. Rakó. Raciyaye endilla woktór mazé duniyaiye sairó dahottí tonkis goríyore cíyar dóri roiyé dé Bormar militaryre. Ki hoódde? Duniyaiye sairó dahottí tonkis goríyore, tonkis mane hána fina, sola fira loiyore, bekkún tonkis gorí raikké, neilto gulto agamotá bon. Endilla woktór mazé Raciyaye 400 miliyon thiañr saman loiyore, saman mani, in eriya, bonduk, bondukor dana, de asé dhumi ókkol, eilla teilla eriya ham tam din manúic mare de lana giri ókkol asé, in. Tóile in loi zaiyore Bormare biccé 400 miliyon dolar thiañr. In loi zaiyore maror goi de hoçé? Ceng Kisingor elaka mazé Keya Prinir. Toi e de asé inor Mogoi Dain, Zakai Dain hoódde eçé elaka inor mazé zaiyore maror goi. Marer kiyá, ítara kessú de asé mal besibar foti kessú ofar goríyore ciz ókkol dewa. Ine ekka tui eçé fuçai sa, tor eçe fuçer ne keén sa. Hondilla fuçer, manúic hozon morer, oin hottór uçer, tes hoddúr zar, híin bidiyo ókkol bese dewa. Zeçé larái ó héçe mana de híin. Toi honikka besa foredde óile bonduk ibá, untú bidiyo yían loiyóre dahár sai ibá añára. Ibá deikkós né, ibá yá. En hoi dam diyóre besi ar ehón. Endilla woktót mazé Raciyaye 400 miliyon dolaror uore saman Bormare biccé, duniyaiye giri dóijje de ottót. Bormar militari honomikka sára nai de ottót. Raciyaye mumikka gom gorí hoddúr zaiyóre attani diyé. Héndilla woktót mazé Raciyaye, Raciyare de asé, Irane bonduk beser, Irane Cahi mizailor nam Cahid, híba de asé Raciyare beser banai banaiyóre, hítara de asé Yukreinor Kif cóor ziyán asé, Kif cóoror mazé dine tin baror dóre hámla gorer, lak koti tiañ bum mariyóre. Yukreine zaiyóre Iranore bolok gorer. Mane, bol. Ehón só bafiyóre. Raciyare Yurop ola, Amerika ola iye kedaiyóre kunot ouzai felaiyé. Ouzai felaiyé mottor ite yiántu larái gorédde gorér, Yurop Amerikar nozor hoçé Cinar hañsat. Bormar bourar uore, Bormar uore. Bormare bol di, hóde tui ítarar loi fight gorat tá kintu. Te kanin te tuli diye, tui ítarar loi fight gorat tá, tor fiçotte hái asé. Ute hóde tui asós de ano sobut ki, tor mal kinattu. Tor mal ki nai, tor mal besi, górot foóñsai dibar mozimma. Mal ki. To hotá yián hoódde óile, óibar asé né, dec cánti óibar asé né kiccú? Endilla woktór mazé dec báñgi zargói, decót honó kanun no aiyér, decór mazé honó, de asé, honó foriborton, kissú kamiyabi nai. Endilla woktór mazé hodún zoór goi de, zaibo gollai nam dóro de hodún manúic ókkol zará asó, gom zagar mazé sóori gorá loi, leça fusá zagar mazé bizines gorá loiyóre sóorir dam beci aró. Buzí faron né? Óre manúic moredde híyan, manúic maribó de aró, muúntu yían maribó de, manúic morer hom, morer hom. Muúntu yían maribó de. Toi manúic moredde híyanoré kiyal goríyoré, tuáñra asó de híyanor mazé zin haçiye oin hái añára agile, tuáñralla bout bála óito falla, Bormar zaatti faro. Tuáñrare Bormaye faile maribó, Moge faile maribó. Ar koumor hotá no mani giyé goi de híyanolla koumore zali diyóre, lati mari, toti mari, koumore de asé biccác no gorí, koumor foti no táki tuáñra zor goi de híyanolla koum ó tuáñrare añçor lati gañçor kil maribo falla, en hoi tuáñrattú icce híyanore buzí lowa foittó. Zaiba goi hoódde hítarare hoóidde. Bormaye hondilla uddá plan gorér yían buzí so. Hodún decóitta faraillaiye, hodún saman de asé. Kéti hozar at goríyore, híin. Kiccú háiyore, kiccú bese, bese de híin loi zaiyore, ba mikká zai no farer buliyore. Cinat loi zaiyore beser goi. Cinar mazé muse hoódde yíanor mazé de asé, zeri giyar gura tiriya muse hoódde yían de asé Cinar, Bormar fútiriya, Bormar malekule loi zai beser goi diri. No. Héçe Cinaye gudam gór ókkol, dhoóñr dhoóñr lon gór ókkol bani bani re Cinaye maincóre diyé. Maincóre donor baade gudam gór hínottí manúic ziín girós accíl híinoré dóri felai, mane, ya Cinaye de asé miliyon miliyon thiañ diyóre híin besibólla de asé dhak diyé. Plan hár? Bormar. Plan hár? Bormar. Tetella, Cisiyan som hoçé foijjonto kiyal gorí raikké, hoddúr nisor zagat foijjonto. Buzí fara foribó, tetella. Dua goijjó, incállah. Ar uggwá báiyore foóñsai diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.